Assalamualaikum Mams. Video kali ini aku mau berbagi tips cara untuk mengatasi batuk pilek pada bayi dengan bahan alami Mams. Yuk simak videonya. Sebelum lanjut videonya, jangan lupa support channel aku ya Mams dengan cara like, comment, subscribe, dan share video aku. Penyebab bayi mengalami batuk pilek menurut informasi NutriClub yaitu disebabkan oleh infeksi dan alergi Mams. Batuk pilek karena infeksi bisa disertai gejala demam, hidung meler atau tersumbat, batuk, bersin, nyeri otot, sakit kepala, dan mata berair Mams. Biasanya penyebaran infeksi bisa melalui bersin, batuk, dan kontak tangan ya Mams. Oke Mams, aku mau berbagi tips cara untuk mengatasi batuk pilek pada bayi dengan bahan alami Mams, yaitu dengan bawang putih dan minyak telan. Caranya mudah banget loh Mams. Siapkan bawang putih, untuk jumlahnya terserah Mams ya. Panaskan teflon. Panggang bawang putih ke dalam teflon. Panggang terus bawang putihnya sampai empuk ya Mams. Kalau sudah empuk, angkat bawang putihnya lalu kulitnya dikupas ya Mams. Bawang putihnya dihancurkan ya Mams, biar nanti lebih mudah untuk dibaluri. Setelah itu, campurkan minyak telon bersama bawang putih ya Mams, lalu diaduk. Oke Mams, langsung balurin ke badan si kecil sambil dipijit-pijit ya Mams. Biasanya aku mulai dari leher dulu, terus ke dada, terus ke perut. Nanti setelah itu ke bagian punggung Mams. Ke bagian punggung juga aku balurin sambil dipijit juga Mams. Oke Mams, setelah selesai langsung kasih minum susu juga boleh, biar si kecil langsung istirahat. Oh iya Mams, selain itu, Mams juga bisa mengatasi batuk pilek pada si kecil dengan cara pertama, tetap memberikan ASI atau susu yang biasa si kecil minum ya Mams, untuk membantu si kecil terhidrasi dengan baik. Kedua, pastikan udara lembab untuk melancarkan saluran pernapasan si kecil ya Mams. Ketiga, rajin membersihkan hidung si kecil, Mams bisa gunakan pipet karet. Keempat, pastikan waktu istirahat si kecil cukup ya Mams. Dan yang kelima, mengatur posisi tidur si kecil yaitu dengan posisi kepala yang lebih tinggi dari badannya. Posisi tersebut akan membantu jalannya pernapasan dan menurunkan cairan yang ada di hidung ya Mams. Oke Mams, itu tips dari aku. Semoga bermanfaat ya Mams. Dan jangan lupa support channel aku ya Mams dengan cara like, comment, subscribe, dan share video aku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.